Tizi Tacos et Airwear Shop sont les sponsors officiels de ce produit. Oh, ma retard, xṣa JSK-nni. Acu txedmeḍ akka, kečč? Wallah, ar JSK ma tessefraḥ. Wallah, JSK terwi akk. Xsara mu xsara, l'entraîneur ulac, les joueurs ulac. Rebbi d. Ah, wa. Zerbuṭ. Ruḥ, ruḥ, sawel, sawel. Zerbuṭ. Ah, wallah, ma war lliɣ ɣas ẓriɣ. Ad lḥuḍ ad thedreḍ akk weḥd-k, justement. Ya xuya, brushing. Ad iqqim ara brushing. Acu akka kan akka tettmeslayeḍ akk weḥd-k? Idderwec. Izmer. Tellement ɣaseɣ, ɣaseɣ, wallah ma walaɣ-ken-id. Acu k-yesɣasen? Ula tasawent akken asti. Yagad Rebbi ufiɣ-d yiwet akken. Čiz, miz. Awna acu sɛiɣ akka spuẓi-ken. Ya, après ad lḥuɣ. Un bon moment kan, ayen ay d-yiwen, aẓriḍ. Aya taki tiktokeuse, instagrameuse. Aya. Ad tmajin ayakini. Étudiant zik. Ad twaliḍ étudiant. Yettmeɛqul, yettmeɛqul. Tura, ma ur tesɛiḍ ara iPhone, mačči étudiant keččini. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Par exemple, ma txeddmeḍ les shootings, mačči étudiant keččini. Zik, acu xeddmen les étudiants daxel la fac? Acu ttnavigin? Les cours. Les cours. Ttnaɣen akka, wa yettnaɣ akked wayeḍ akken ad iruḥ ad ilḥeq le prof, ad s-d-issefhem le cours-nni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura acu ttnavigin? Ttnavigin la photo, la photographe, la pose. La mannequin, les mannequins. Les mannequins, teɛni keččini, anda yeḥbes akk lmux-iw nekkini. Tura les modèles photo di l'euro. Bac ad k-qeblen comme modèle photo neɣ mannequin, llant les conditions. Ah, aywa, les conditions, bien sûr. Problème dagi ulac. Dagi ɣur-neɣ, fhimeɣ ara amek. Zerbuṭ, zerbuṭ, 50 centimètres, la mannequin. Mannequin. Non, Muḥ retard. Aɛebbuḍ-is yettawi daxel usak poubelle. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka d-ala ad yexdem la mannequin. La mannequin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Continue-ines fitness, ay a sidi. Ak-d-iniɣ nekkini, personnellement, d nneḥcama. Mačči d ayen i yeɛnan, ur t-xeddmeɣ ara, ad jebdeɣ iman-iw, salam ɛlikum. Tura, dagi ɣur-neɣ, ur neẓri ma d nekkni i ça va pas. Neɣ d nutni. Neɣ d nutni, neɣ ddunit tleḥḥu, tuɣal tleḥḥu s contraire. Acu awen-iniɣ? Ad ihdu Rebbi lɛibad-is. Yallah, ad s-nelɛeb partie n domino, ad nṣulaji. Yallah, ala, d nekkni sens contraire. Akka, oui, salam ɛlikum. Ḥbes, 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 ḥbes. Ass-agi, tṛuḥ-iyi-d l'idée. Ad s-nexdem yiwen n cappuccino. Ad s-tebred lḥal. Ça commence. Acu k-yuɣen akken čču? Tura, Al Pacino, Alxiriano. Neɛya si tmesxir-agi, dayen, a win, dayen, sfehma-s, sfehma-s. Sidi mla, sidi mla. Acu tessneḍ si le commerce? Acu tessneḍ si le commerce? Acu tessneḍ? Sidi yesɛa la volonté. La danseur, kif la danseur? Yesɛa la volonté, ad t-nencourager. Il va dire cappuccino. Ur yetfehmen. Ayen s-yehwa ad t-id-ixdem, nekkni ad t-nencourager. Façon kulci yella. المهم d lxedma. Kulci yella, ixuṣṣ kan la recette. Déjà. Tiḥdayin ifelsent. Neḥwaǧ la source. Cappuccino yezmer ad ɣ-d-idichumi. Allah ar d-mmektiɣ. Zerbuṭ ileḥḥu, 6 milyaren di lkunt, felsent-aneɣ tikad-nni. Ẓad ay aḥbibi. Wellah ar semmeḥ-iyi kan. Aya nxem cappuccino-agi akka d-nḥemmel. Aql-aɣ yid-k am aḍlaf-a. Ad d-nawi ma lebṣel n zzaz i qqaren iɣlay. Ifas ajaɣ d yeẓra. Ruḥ a Zerbuṭ ar dagi. Tagi mi qqaren ṭṭabla, nekki nečču Abu Walid. Justement, ruḥ ar Umm Walid, ruḥ. Safi tbeddel la destination. Ṭṭabla-agi, tekcem-id imelyaren. Ah ouais. Safi d taki, ad kem-iḥrez Rebbi, ncallah nerbeḥ fell-am ad d-uɣalen yidrimen-nneɣ. Wagi atermus. Atermus-agi, wifi, Bluetooth, digital. Atermus, yezmer ad sans fil. Charge, yesɛa charge. Wagi d lemleḥ. Lebḥer. Ah oui. Yesmeḥ Rebbi ussan. Asma, wala lemleḥ-agi, wala. Tigzirt. Allah ibarek. Xadiǧa. Lḥaǧa, tagi taẓaporṭu. Lkemmun. La, lkemmun. Ẓer lkemmun-agi, cappuccino s lkemmun. Teswiḍ déjà? Jamais. Teswiḍ di la Turquie. Ya. Lḥaǧa. Ḥaǧa-agi-ni, ḥaǧa-agi-ni, ma tɣas cappuccino, yetteffeɣ-d top. Ur d-wara di leswaq. Jamais. Ẓer tagi-ni, lɣaci. Xebbeṣ la marche. Lɣaci, lɣaci ɣur-s, lɣaci ttufan ara. Xemmeɣ suspense. Asma. Ajbed. Asma. Axabi aussi tagi-ni piraté, xemmeɣ téléchargé, au moins, tufa. Mačči wa d-kini ṣṣaf. Nekk ad d-iniɣ ya ima d awren, ya ima d zzit. Piraté, piraté, l'application-nni wa d-kini. Mirabeau! Ayefki! Ẓer, wagi d ɣala. Waw! Kan yeswa melyar, ur zenzeɣ ara. Ufiɣ lmekka. Ini-d kan, acḥal lweqt txedmeḍ la chaîne bac tḥelleḍ tapuciṭ-agi? Cay d-ḥku. Aṭas n ccɣel, fehmeḍ-d? Oh, ok, c'est bizarre cwiya. Tapuciṭ ayefki n 2100 duru txedmeḍ yes cappuccino. Lpri acḥal ɛni ukapuccino-agi ububli? Semɛi. Ya. Ayefki-agi bac tewwiḍ-t-id? Iwɛer mliḥ. Yesɛa acḥal? 5000. 15000. 15000. 5000, 5000, 5000. Ad nernu 10000. 15000. Awi, awi nerbeḥ akk, neqqim akk. Bon, wagini, i leḥwayeǧ akk. Wagi d ṣṣeḥ, tfat akka fetḥit. Wagi lḥac d wifi. Bon, ci d-med lkemmun Rotondo, fetḥit. Mi akken tcuɣ, cuf imar. Bon, lecɣal-agi akken i leḥḥun. Mi lkemmun, les épices. Ccɣel aql-in erreur tura, ki cud dexlen, ayefki deg les épices. Cappuccino-nsen, balak yesleq les épices. Mi nekkini, cappuccino nekkini, yak. Kullec ad yesɛu. Lkemmun, même lqerfa tadxel, lqerfa. Là, je te fais confiance. Fetḥi, fetḥi, twaliḍ cwiya la tira daxel. Tḥala kan. Aywa, asmi direct. D ayefki n 2500 uḍar, uḍar d lafla, mačči. Meḥram direct. Mirabeau. Wala mas, wala mas, wala mas, mas. Wala tejmaḍ. Asna cwiya. Tettqawiḍ yes. Anwa lmelḥ? Bon, lmelḥ aytmaten, ur ttḥawal ara aṭas, fehmeḍ amek? Maximum, setta tɣenǧawin, setta tɣenǧawin d nnṣ. Snat libban. Lemsaḥi. Ma raḥ ibuna ticel. Asna yut complet. Dayna. Yut complet. Rebɛa tpuciṭ, normal. Awd lkemmun ccini, ya. Bien sûr, bien sûr. Bon, wagi xas bdu lkemmun. Lkemmun-agi-ni. Asmir a weddi, nẓer bla smir, taḥ, ma txedmeḍ la démonstration, lkemmun dagi, National Geographic. Dayna! Asma, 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 xayr. Atan Rotondo. Ya, apa taɛreḍ ci, ma ɣuṭṭar, parce que ça, cini di gwinik, valable. Ya. Akka tɛerḍeḍ. Ruḥ tura. Mačči xulṣ ini. Muḥ Roṭar. Yak, sûr, lweṣfa yak ur nehlik ara. Ur nsettu ara, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bon, Muḥ Roṭar tezgutiḍ. Ya. Ma txuṣṣ lmelḥ, i txuṣṣ lmelḥ. Ma ixuṣṣ lkemmun, ixuṣṣ lkemmun, a misa. D'accord. Tbeddel la couleur-is, neɣ ala? Bien sûr, tbeddel la couleur. Cappuccino cebḥan. Cappuccino made in Algérie. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rnu cwiya lmelḥ. Ay, ṣaḥ. Gurɛeɣ-d uqbel ad teččeḍ. Lḥemdullah. Lḥemdullah. Terniḍ-as, c'est bon. Ah, c'est bon. Rnu, rnu cwiya. Toujours drus. C'est bon, c'est bon, akken. Rnu-as lkemmun. Kemmun. Kemmun. Wali kan, wali kan. Tagi tewɛer, tagi, dayen. C'est bon, telha, telha. Ma nemmut, Rebbi ad yerḥem. Ay, a mmi-s ɛemmi, ad temmteḍ. Ya. Jmeɛ les clients-ik tura. Ay, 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 cappuccino, cappuccino. Allah, c'est des sont qui ont l'alimentation. Asma, asma. La sécurité, balak ṣṣaf, lḥala. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Cappuccino, sans qui ont l'alimentation. Comme je t'ai chargé. Ayo, asma, asma, la chaîne, la chaîne, sawi, sawi. Ya, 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 ya. Sawi, sawi, sawi. La sécurité, sécurité. La chaîne, ay atmaten, ay atmaten, dak la chaîne, la chaîne. La chaîne, la chaîne. Cek, cek, ay, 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 ay. La chaîne, la chaîne. Aya bismillah, aya bismillah, aya bismillah, aya bismillah. Aya sselɛa mačči kul ass. Settef iman-nwen. Aya, aya, aya. Settef-iten keččini, settef-iten. Settef iman-nwen, mademoiselle. Aẓer buṭa, akka s-ik-d-nniɣ. Asma sin-agi d imezwura, ay sɛiɣ, sɛiɣ. Ay, acu d lberwi-nni? Susmet dinna. Wacu ara teččem akka, teswem, ad tẓac wagi. Ayo, ayo, ayo. Asma s tmusni d Adam, fiḥel lehdur n Zayd. Ah, tensa wa ad tsusem. Ad tsusem, ba, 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 ba. 15 000, 15 000, 15 000. Ya ḥbibi. Xdem kul client. Anda tessafem akka, anida? Anda? Anda tessafem ccɣel akka, anida? Aṣerbuṭ, lberwi dinna, ruḥ, ruḥ. Awi-d, awi-d. Ayaw, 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 ayaw. Idrimen, idrimen, anda-ten idrimen? 15 000. Ɛeddi la caisse, ɛeddi la caisse, ruḥ, ruḥ. Ur tesɛim ara akka di l'Angleterre. Walu. Aywa. C'est bon. Wagi lmélange. Akeffay n tfunast akked ukeffay n taɣaṭ. Idrimen, idrimen, aha, aha, bas. Ssuɛer-id daɣen ur s-tigi ma txedmeḍ. Ya, mačči d lɛebad a Mahfoud. Ɣur-k ad terwel tin. Ah, mazal xedmeɣ échange. L'échange n dinar, ah, pas grave. Acu k-d-nniɣ, acu k-d-nniɣ a Muḥruṭ, acu k-d-nniɣ? Isawi-d wid, ad d-uɣaleɣ. Acu k-d-nniɣ, acu k-d-nniɣ fell-as la dernière fois? Arǧu, arǧu. Nniɣ-ak-d, iban-d amecḥaḥ ssid-agi. Akkuc ifuk, akkuc ifuk. Ad tagi mi qqaren fawḍa n ḍmeɛ. Wa k-ixelleṣ, wa k-yerwel, ṣṣerf, ur fhimeɣ acḥal i d-, tfakin iṣurdiyen-ik, ḥader iman-ik. Ḥaca kečč i s-izemren i lxedma-agi. Ah! Ay aḥbibi. Aṭas i yerwel. Xdem ukridi, wa k-izmer xedmeɣ ccɛeb am wagi. Ah, subḥan Allah, mademoiselle. Ah, sagi, Allah, subḥan Allah. Asla ẓer. Ah, qim akka, xedmeɣ kini, dayen, ifuk kullec. Aswa-nni, kada, d Wali, ha? Ay, fkin ur t-id-terriḍ ara. Acu xedmet 100 dullar dagi? Nniɣ-asen mazal, nniɣ-asen ur lḥut ara 100 dullar. Mazal ḥut dagi. Ha? Subḥan Allah. D wagi d lcommerce, nekki nečč, s ad trebḥeḍ, s ad txesreḍ. Tu m'as brisé, hein, tu m'as brisé, tu m'as brisé, tu m'as brisé. Nekk sɛiɣ rendez-vous, Katia i tettṛaǧu, ilaq ad awḍeɣ di lawan, neɣ ma ulac aseggas sin ibqayen daɣen, ṣafi ad ruḥeɣ. Kif, kif, ma mumkin. Akka cwiya nemsawal. Akka, ṣaḥa. Ṣaḥa. Ma mumkin acu kan ḥas ḍewreɣ ad zzenzeɣ t-shirt. T-shirt. Ah, dayen, ad ɛawneɣ amɣar-nni baba meqqar. Akka, ihi. Ttḥadar iman-ik. Ma lcommerce-agi inek. Ur d-tuɣal kečč. Rewlen akk. Maɛlic. Ssmana-agi ad sen-d-awiɣ ajdid, mi ugaden ur ẓerren ara. Nekkini ad m-d-sfehmeɣ tura yiwet lḥaǧa, cubeɣ a Midin, a smaḥ. Un couple, ma bɣan ad réussir, ccɣel couple ad yili soudé. Ilaq ad yili umsefham gar-asen. U ccɣel ad ttemɛawanen mliḥ, le maximum possible. Ad m-d-fkeɣ un exemple. Tura argaz, il se peut que ad teṭṭef teswiɛt ur ixeddem ara, ad icumi. Donc, mačči d lɛib ma yella tameṭṭut-is teddi-cumi, tefka-yas cwiya umeṣruf. C'est juste la société-agi, neɣ neḥbes cwiṭ akka dagi, y a quelque chose qui ne va pas dagi. Xaṭi, xaṭi. Wama normal. Ccɣel-agi, mačči kan normal, grave normal. C'est normal ad teṭṭef teswiɛt ur txeddmeḍ ara. Aywa. Acu k-yuɣen, mais lmuhim ilaq ad txedmeḍ, ah. Normal ad teddi-cumi akkagi-nni, de temps en temps, c'est pas grave. Mais daɣen, tella yiwet n lḥaǧa. Disons, zeɛma tameṭṭut-iw txeddem. Ki zeɛma, yettekka l'exemple, zeɛma xeddmeɣ. Kecmeɣ ara zik si lxedma. Helkeɣ, neɣ ur ẓriɣ d acu ad d-iḍrun. I tɛawneḍ, tesbecdeḍ lqut, tesseɣ cwiya n leḥwal, c'est normal, lecɣal-agi. Akken ad k-ɛawneɣ, akken ad k-afeɣ i tafeḍ. Ya weddi, ad d-sfehmeɣ nekk lḥaǧa nniḍen daɣen akit. Twalaḍ lemmu-agi, yemma. Yemma bi atam lkalima i d-isɛan ar ddunit-agi. Jamais, sardeɣ-as leḥwal, jamais seyqeɣ, jamais xedmeɣ ccɣel n uxxam, tameṭṭut-iw, soudainement kan akka ad d-tekcem ar ddunit-iw, ad sirdeɣ leḥwal, ad xedmeɣ ccɣel n uxxam. Déjà, kun tfehmeḍ, kun tfehmeḍ. Kan akka, ad neǧǧ la société-agi, amek heddren lɣaci, kun tfehmeḍ weḥd-k kan. Kečč teɣriḍ, tfehmeḍ, aql-ik teqqareḍ bien. Yemma-k nekk i d-yesɛan ar ddunit, ilaq ad tt-tɛawneḍ, ad tt-tafeḍ teḥṣel. Xas ur teḥṣel, xas ur teɛya, ilaq ad tt-tɛawneḍ, parce que tesɛa-k-id, kun tfehmeḍ. I k-d-tposeɣ kan la question. Yaxi, yemma-k ad teqqareḍ i yemma-k, est-ce que yella wasmi i teddi-cumi baba-k? Ini-d kan. Ruḥ ad k-d-selleɣ. Jamais. Tagi tban, ccɣel. Voilà. D la logique tagi, c'est impossible. Jamais teddi-cumi. Et puis, ula d nekkini, jamais k-ddi-cumi. C'est comme ça. Ulac dinna, amek yemma-k, niqal. Ibeddel zzman. Safi, anda k-yehwa kan ibeddel zzman, anda ula kan yehwa ibeddel zzman. Wagi, normalement, c'est normal. Contraire, la fierté, ad tɛawneḍ tameṭṭut-ik, c'est quelque chose de bien. Ḥeqqa. Meɛna keččini. Tweɛreḍ akka čči. Tweɛreḍ. Čči. Tweɛreḍ anda i ilaq lḥal kan. Tweɛreḍ. Problème, ccɣel tettqenniɛeḍ-iyi. Bien sûr, ma d ṣṣeḥ ad d-qqareɣ, ma sxuruḍeɣ akka keččini, mačči ayen i k-yehwan kan ad d-qqareɣ. Par exemple, nekk tameṭṭut-iw ur txeddem ara. Tameṭṭut-iw ad teqqim deg uxxam. Ad tṛebbi arraw-iw, ad texdem ccɣel deg uxxam-is, ad s-texdem kulci. Mais tura, c'est plus comme avant. Tura ibeddel zzman. Tuɣal ma texdem axir, ça a plus de positivité que de négativité, ma yella texdem. Efk-iyi-d un point positif, tameṭṭut ad texdem. Acḥal i yellan. Tamezwarut, déjà, ad k-tessenqes ameṣruf n uxxam. Ad k-tɛawen mliḥ mliḥ. Tura tettwaliḍ kullec ɣlay. Neɣ ur twalaḍ ara? Amek? Culture alimentation, ad texdem tmeṭṭut fell-as. A wlidi. Si mara tkemmil, ẓriɣ. Kečč ma lmexxut-agi, ha? Ça veut pas dire ma yella truḥ teffeɣ ad texdem, c'est que fell-ak i txeddem. Au contraire, ad tettwaliḍ kullec ɣlay, neɣ ala, kullec ɣlay. Donc tura ma yella truḥ ad texdem, ad tessenqes kan ciṭuḥ taɛkumt, tɛicem bien, tɛicem mieux. Akken yebɣu yili, ma tesɛiḍ 3 imelyunen, xir ma tesɛiḍ 2 imelyunen. Ala kulli ḥal dagi fkiɣ-am lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq, tesɛiḍ lḥeqq dagi. Kullec ɣlay, kullec yerna yessuma, mais بصح même nekkni, ad nernu ciṭuḥ di niveau, fehmeḍ amek? Par exemple, ass-agi-nni tessneḍ-iyi culture alimentation. Azekka tzemreḍ tessneḍ culture supérette générale. Tzemreḍ ad tessneḍ culture ssuq. Ssuq Lḥedd, par exemple. Inu d ayla. Fehmeḍ amek? Ad txedmeḍ. Et tu imagines, ad txedmeḍ, ad teǧǧeḍ un bébé deg uxxam, ad teǧǧeḍ mmi-m deg uxxam. Anwa i t-irebbin, anwa i t-id-isekkren, ixeṣṣ leḥnana, tyemmat. La crèche, la crèche. La crèche. Ḥmed Rebbi, kemm d aqjun, tefka ad d-tili sin Rebbi. Jamais tewweḍ ɣer ccɣel-agi. Mmi, ad irebbi yemma-s. Tura d acu ak-d-iniɣ, dagi tesɛiḍ lḥeqq, ɛla kulli ḥal, tesɛiḍ lḥeqq cwiya. Tura ma yella twalaḍ keččini iman-ik tzemreḍ, ma akka d-tenniḍ tessaliḍ niveau, ssuq, marché, supermarket. Wa, donc, ayen d-hedreɣ si zgelina. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ, rriḥ ma iqis seg-k. Yaxuc ad d-iwala dagi. Rriḥ ma iqis seg-k. Tura ma yella twalaḍ iman-ik akken i tzemreḍ i wanect-agi irkelli la responsabilité, ad tettɛarifeḍ fell-i, ɣef warraw-ik. Nekk daɣen sɛiɣ ameṣruf. Nekkini teẓriḍ amek les produits-inu i merra, ad tṣerfeḍ. Dinna, d'accord, tesɛiḍ lḥeqq. As-qqareɣ rriḥ ma iqis seg-k, i teqqar les produits lḥala. Ṭiɛ drus di min, yalla ɛla. Amek, ça va cwiya? Ah, ça va, alḥemdulillah. Aql-aɣ cwiya cwiya kan. Tesliḍ, Katia, yella wacu n-d-hḍer? Tehḍer-iyi fell-am. Après? Bɣiɣ ad sleɣ acu i d-tenniḍ kečč s tqemmuct-ik. Tura acu am iniɣ, Anya, wallah, si le début akka, tettɛeǧǧabeḍ-iyi et tout. Après engagé-ɣ, nniɣ-as si Katia sfehmeɣ-as akk acu yellan. Tura acu tebɣiḍ ad teẓreḍ? Atan normalement kulci iban, nwiɣ i sérieux, ruḥeɣ-d sérieux, lliɣ déjà en couple, la waḥed deg rebɛa neɣ deg xemsa. Rebɛa, xemsa. Ḥemmleɣ-tent yerna, normal, avec plaisir. Ḥemmleɣ-tent di xemsa, en même temps, normal. D'ailleurs, amek i s-yenna akken Samir Saɛdawi? Samir Saɛdawi, acu s-yenna? Ini-as ul-iw 4 giga. Kulci yekcem ar daxel. Mais tina zik, tina zik, mačči tura, tura dayen, tura tella tkmini. Ala, tella tkmini, dayen. Akka, tura, i kemm yella wacu bɣiɣ ad d-iniɣ, est-ce que Bon, nekk, tani iban amek. Kini jamais lḥiɣ déjà. Oh. Jamais. Jamais telḥiḍ. Tura, nek Rebbi yettak ɛla ḥsab n wulawen. Oui, oui, tella taki, tella. Ṣafi, tura ma telhiḍ kečč. Ad nréussi. Ma diri-k, iban amek. Ad tekfu. Ccɣel tina bayen ad tkemmel kima hak. Bayna. Ala amek i d-tenniḍ, aql-aɣ s nniya, nkemmel, ncallah, ala lxir ad yilin. Ad nwali lxir. Awa, nemsefham akka. Ad d-ifk Rebbi ttawil. Ncallah. Tura nɛeddi, ad mxellṣeɣ, ruḥ ar ufoyer, ala. Ruḥ ad nili cwiya romantique, Anya, a sidi, normal, ruḥ sik, ruḥ. Bon, ad m-fkeɣ cadeau n wass-agi, d'accord? D'accord. Ula d kečč, ad testqelqeḍ iman-ik. Labli tettawiḍ-ten-id baṭel, mais ṣaḥ. Bon, ɛawed-as leḥsab tura. Ah, xaṭi, fiḥel. Confiance daki. Akken. Façon, nekk ad ɛeddiɣ. Yettṛaǧu tamdakelt-iw Maïs. Déjà? D lawan. Ah, ouais. Jamais neqqim ad nqeṣṣer akkagi 2 minutes, 3 minutes. Direct. Maɛlic, maɛlic. Nekk ad ruḥeɣ, ih. Ah, d'accord. Ruḥ kan, ruḥ. Ass-agi ad d-iban lefhim. Ad nwali virus, est-ce que yesɛa lḥeqq neɣ d virus kan i d-yerna ar ddunit-nneɣ. Akka tura. Muqel. Ẓer acu txedmeḍ tura, neɣ ad tessikideḍ akka tout droit, kemm kemmel akka ar zdat, ur ddawar ara ar deffir. Akka leɛnaya-k ur stufaɣ ara. Ah, tura ddu-yi-d deg usṭu a sidi, kemmel kan akken ur ddawar ara ar deffir. Ay. Aha. Iyo. Hat. Oh yeah, c'est trop mignon. C'est le romantisme zéro. Dadam. Dadam mignon, romantique, tout ira. C'est même pas. Acu txedmeḍ akka cṭaḥ n déodorant, ad tserreḥ dagi d problème. Xawtek, tura s dayen ad nkettu deg lwerd lqerda. Tura cwiya cwiya, s twerdet, umbeɛd nruḥ ar ccakula takerrust. Acu kem-yuɣen akka tura? Aql-ikem tettbaneḍ tqellqeḍ akk, tezgiḍ akkagi, mais bon, fhimeɣ ara. C'est bizarre. Neṣṣa taɛqleḍ-iyi, teẓriḍ mɛan. Aql-i tqellqeɣ akk, lbaz ma nruḥ s axxam. Iqbel ara baba, Ayu, tqellqeḍ pour rien, mais ɣer wumi nruḥ s axxam akka? Acu kem-yestqellqen? Ah bon, ṣafi tmesxer fell-i cmata. Mačči d tmesxer, mačči d tmesxer. Mačči d tmesxer. Ayu, tḥesbeḍ s akk. Zeɛma terriḍ iman-ik tḥemmleḍ-iyi, teǧǧi-k akka k-yeččen? Rǧu tura. Tmesxir fell-i. Ad m-sfehmeɣ tura, nekk acu m-tessefhem ara, ya bečč aqerruy. Rǧu, qesdeɣ-am-d nekkini zeɛma mazal-aɣ les étudiants, mazal ur nettruḥu ara s axxam. Mačči ur nettruḥu ara carrément, tagi teddu, yezmer lḥal ad nruḥ, tagi teddu. Ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ. Mais mačči tura, mazal aql-aɣ d les étudiants, liḥala, ur nxeddem ur ngeddem, fehmeḍ-iyi. Sefti leɛnaya-k, tisebbiwin teččureḍ tixriḍ. Rǧu, oh, ɛyiɣ deg-k, tixriḍ, itabaɛ ara, itabaɛ ara. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Fkiɣ-as laman, Rafa texdeɛ-iyi. Uɣaleɣ c'est un moyen akken ad terbeḥ Jackson. Ɛla kulli ḥal, même si ur ten-xsireɣ ara, par magie i d-kecmen, mais là, c'est malheureux, c'est le geste i iɣaḍ. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ruḥ a sidi, ruḥ. D ajdid ccɣel-agi? Acu-t-agi? Oh, les examens. La semaine prochaine, mais c'est pas normal, aql-aɣ en grève, non? Ah ouais, tagi acku ssura-agi, acu ad d-nerr deg lerbaɛni, c'est pas normal. Mexxek iḥbes ziɣ la fac-agi. Les examens, la grève, acu tebɣiḍ? Tiflaksin-inu, ad ḥemmleɣ-k. Après tettru. Ad tettru, teɣli imeṭṭawen. Kada d ṣṣeḥ. Ah, cuḥ, sentiment ḥala. Asmi ḥusa fehmeɣ, ufiɣ-d belli tferreǧ-d film Bollywood. Ḥki, la vie dinna. Kumna, ça va. C'est pour cela. Twala aṭas la télé. Ah, c'est. Acu bɣant, meḥruṭ, la grande. Allô. Anɛam. Aql-i deg usarag-agi, keččin. Acu d-tenniḍ? Les examens. Teqqar ɣer amisal. Ah, ǧǧu kan sawal ala leḥbab-nni, wala amek, amisal, tifak. Acu d-tenniḍ? Les examens ssmana-agi. Les examens ssmana-agi. Bon, ay atmaten, a tisetmatin. Balak aṭas gar-awen akka tura, ad s-yeqqar i wacu i ɣ-d-ijmeɛ Muḥ Ṛuṭar dagi. Oui, tella, tella. Ṣaḥ. Nekkini, akken teẓram, toujours j'essaie au maximum ad d-afeɣ la solution. La solution i wacu? Afficher l'examen, nekkni en grève. Est-ce que vous trouvez ça normal? C'est pas normal. Ṣaḥ, c'est pas normal. L'examen d acu-t? D tawerqet tekteb. ilaq ad tt-tɛemreḍ. Mi s wacu ad tt-tɛemreḍ, ur t-nesɛi ara di lmux-nneɣ. Anwa i t-yesɛan? Tesɛa-t Sandra, yesɛa-t Mumuḥ, kunwi d tisura n la solution-agi-nni. Ad d-tiniḍ wagi d Messi, wagi d Ronaldo. Ah, voilà, tura wen-d-fkiɣ nekkini un exemple. Par exemple, am akken i wen-id-nniɣ, ma tesɛuḍ yiwen n tilifun, yesɛa la connexion. Wiyaḍ ur sɛin ara. Mbeɛd s yiwen n tpartajiḍ la connexion. Akken ad nexdem. Lmux n Sandra akked Mumuḥ ad d-ipartaji la connexion, wa tt-nesmedil. Les solutions akked dadda-twen Muḥ retard, xas ur ttagadet ara. L'examen-agi ad t-tessufɣem akk, ad ten-nessufeɣ akk les examens-agi. Même si xedmen-aɣ le coup d'état, l'examen di la grève, mi nekni aql-aɣ dagi ad tt-nsellek. Mi tella lḥaǧa nniḍen daɣen. Est-ce que yella wass deg twalam un plan A ur yesɛi ara un plan B, C, D? Ulac. Ṣaḥ. Donc nekni ad ttekleɣ nekkini Sandra akked Mumuḥ, t'es malade keččini. Mačči d attkal ur ttkaleɣ ara fell-awen, yeɛni nekni ad nessiyi le maximum ad d-nekkes i lmux-nwen ayen yellan, bac nekni ad neɛmer tiwerqtin-agi, ma yella ur d-nufi ara un plan B, qerrbet-d ar dagi ad wen-t-id-iniɣ. Iyyaw, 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 nqeṣṣer, ṭra, ṭra, ṭra.